150 shillings. 150. Brighton, Makori, ni gairire ribagerio, na guisaransa nabantu au, eriogo korentera, imegano yabo. Ndizi TV, ubwansu, Gusii. Wekera bona iga omwanchi omurieri ankorengi nga kwamanyire eshiringi nero ekogendia ense tobere tugosanga asomoroberio bwense iyo boncherera naboigo ase esabali yo boncherera astobere tugukomanya naki aboncherere bagukina korwa sekerenge kamagochia ase ekende korende omoroberio bwesabali yo boncherera naboigo ense yo boncherera nigo obere gokubwatanigwa naboigo koba egento ekemo humerana na inte Frida Kerubo ochaka omutinyi ogo chakira litukolia Jumanne na boigo ijuma ochaka Chinsa inyago ika Chinsa isano ne mocha mubaso elinde tobe tugosanga amange gwetera omorobelyo yo Omwanchu muliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira Chinsa chao na kuliriye television yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito etyo chirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu Gusii. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreli au asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano neizeto.